চন্দ্রগ্রহণ নাং মানে পাইতে তো yang সাইতাম হয় খাকসা কিসা লাইতাম tei deglia aske paina hata le tangke grohon nang man paila hai tal kiting pila dol purnima ni tal ken rogjo tono hor kahando khana salam mala lebe kisnaita ya prong ken grohon nang ge hi ama pali rok mas laili ata rong mat ngali ang ke tini bidin rong ya phangsim pai thak jara karenge an log raw ama baksa ke nai tong mai do ke bahai bahai ken rok le dol palai lai kha rok kisa comment klai bis habai dita tini kathar palini tero jotona na khak haro tei jotona na happy holi le ania korong kwang ma tuijak sal kahan rok jotono khakai no joto kahan krang na tong na hi ang ba kahan krang na tongo kha kupur tei kha kahan bai ki asak sobo rok jotono sim channel tini dol matai berai phainai ke dol matai berai phaikhra rok no phonok naita sajagui tong ha ke kabang kabang ke share khlai bai di like rok bai di comment bo khlai bai di tei sim channel katal nai tongnai subscribe khlai ka tongnai rok moito ke kisa subscribe rok khlai rok bai dita jeng kahan krang tei kathang tongoi si amo hai jora kahan rok no jotono madak lai na haini bangai amo hai jora kahan rok no jeng bokha phiyogui ne palai ani nangita ani mote angke haing jagin rok haing jak kisa comment rok khlai sabai dita dol matai berai phainai hi matai phaifra angke aro matai asoro janai rongol snai tong ani srai naithok naijat ke sona deko boni life ni tini nisaka bo rongoli snamanita yakung ruai jagui asok petai si khai tongsui sekang khlaimani ba kisa bu baro ke kheng kheng haka aipa na sanai the anglia naithokla khali rogo baili rogo khaike tei ringnai ke tei naithok na haisi color podre porbai ba musangjak mото